Agikorwo uri muikari wa Nairobi wahota gukorwo wanacemania na marori maya mandikitwo hanisaka kana exhauster. No kwahoteka nduri wamenya wira wa rori ici ni uriku na ti gukua uki ta uria ciandikitwo. Kiroko gia tene tukoha thabari imwe kwa imwe nginyagia itura ria Njiru guku Nairobi. Haha tugakora marori maya me wira-ini wa kuonoria kioro kiria ikoragwo ikuite kimwe gikierekera ruu-ini rwa Nairobi. Maya mothe marahanika maitho-ini ma Aikari a guku aria marauga makoretwo magiikia mateta megie kioro giki undu uria umekeraga hahu ati maya kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Daily magari kama 100 zinamwaga hapa na tuseme lita kama 10 inaenda kwa mto. Hiyo ni uchafu kiasi gani yenye inaenda kwa mto? Na I think hii mto bado inatumika na watu huko chini mahali naenda. Na hata sisi kuna venye bado tunaitumia. No undu wa kumakania ni ati ugururu-ini cia rui ruru kuri andu makuragia thukuma iria kaingi irigagiriria thoko-ini. Aikari aya marauga giko giki ikoretwo gigitwo handu haha kwa ihinda iraya ma. Na haha tukamenyithia ati giko giki igithiaga ruu-ini ruru kumana na kwenjeka kwa handu haha ni undu wa ngari ici gukorwo igiuka kwa uingi na uguo gutiga irima riri riria ritumaga rori ici guita giko kiu nja wa irima riu na muthia gikarigiriria ruu-ini. Na ona gutuika gicunje kia giko giki kihuthika ukuria mboga muthemba wa spinach undu mwena thukuma na nduma, gicunje kinene kia giko giki kirigagiriria ruu-ini rwa Nairobi ruria ruhutainie na mugunda uyu. Kuringana na ndereba uria twaranirie nake ni atwirire ati makoretwo makioneria giko giki haha kwa ihinda iraya. Tunataka hii shimo hivyo itengenezwe venye magari zinaweza mwaga zimalize zote, na tena itengenezwe venye uchafu hizi baki hii area ibaki pasafi, na hata madrivers wenyewe wawe na kazi rahisi ya kumwaga hizo vitu na maisha yao pia bado iwe sawa. Gari zinapita zipene zimwage chafu kwa shimo yao, zingine zinamwaga hapa nje, warufu iko hapa, hata tuna shule iko hapa karibu. No na kuri uguo materefani makaite guthukanga kwa rori ciao kumana marima maria mari handu haha undu umwe na kugogima wa mwiri uri hatikaini ona thengia wa gukorwo makiriha igoti ria ciringi 60,000 o mwaka. Hata magari yenyewe huwa inaharibika, inafuja maspring, na kulingana vile iko sasa hapo kunahitajika itengenezwe kwa njia haraka sana. Kwa juu hii health yetu iko kwa risk. No na kuri uguo thirikari ya kaunti ya Nairobi kugera murugamiri wa mai na utheru Mario Kainga ni yugite iri na mubango wa gwaka handu haha weru ni guguthaitira mogwati maria mangiumana na giko giki undu umwe na gutheria rui rwa Nairobi. It was identified that area requires some rehabilitation, and this is to be factored in our budgetary allocation. Yes, this one we are now talking with the Nairobi Water to see how they can be able to improve the current situation. Ona thengia wa kumenyithio gutiri andu maranyua mai kuma ruu-ini ruru, ihoya ria Aikari a Njiru ni thirikari ya kaunti ya Nairobi gwika mituki hari gwaka weru handu haha niguo kurigiriria mirimu iria ngiumana na giko giki. Handu-ini ha Kameme TV, njita Kamau wa Mwangi.